Yang kelima Kelima. adalah Jabal Ajiyad dekat Mekah. Wih, serius? Ini aku baru tahu yang ini. Di Mekah, Arab Saudi. Wow. Hai Re, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, bagaimana kabarnya kalian? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya rabbal alamin. Oke Re, sebelum saya mulai video ini, saya ucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya karena di video saya yang ini, jadi di video sebelumnya geng, saya mereview jersey dari klub Kelantan Darul Naim. Nah, yang ini geng ya, dan di situ ramai sekali yang berkomentar mengucapkan saya selamat ulang tahun, selamat hari jadi ya kan, dan mendoakan yang baik-baik saja. Dan semoga doa-doa kalian yang baik itu akan kembali kepada kalian sendiri geng ya. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya ya. Oke, Re, tanpa membuang masa ya. Jadi ada salah satu kawan kita yang tidak mau disebut namanya. Dia minta saya untuk mereview salah satu channel, dan sebenarnya saya pernah mereview channel ini geng. Nah, channel ini dari Bang Ras Daniel geng ya. Dan di tajuknya ini ya tertulis 5 perkampungan Melayu di luar negara. Aku tahu nih, kalau kita membahas 5 perkampungan Melayu di luar negara, pasti salah satunya ada di Ketening, Australia, ya kan? Mungkin masuk ke dalam senarai 5 perkampungan Melayu yang ada di luar negara. Mungkin salah satunya adalah Kampung Ketening yang dulu pernah saya reaction di video ini ya. Jadi ada perkampungan Melayu tepatnya di kota Ketening. Oke, sebelum kita mulai video ini seperti biasanya hanya sedikit mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Tetapi selain di Ketening, Australia, apakah ada lagi geng kira-kira perkampungan Melayu yang ada di luar negara selain di Australia? Oke, kita akan nonton sama-sama seperti apa videonya, geng ya. Kita mulai dari sekarang, geng. Perkampungan Melayu yang ada dekat luar negara. Selalu kita ingat Melayu ni kecil je, paling jauh pun mesti ada dekat Indonesia, tak pun Brunei, macam tu je lah. Ya. Tapi sebenarnya Melayu ni adalah luas dan melepasi sempadan. Kan Hang Tuah sendiri cakap, takkan Melayu hilang di dunia. Betul. Yang kita nak cerita sekarang ni bukannya Melayu yang ada seorang dua, tapi kita nak cerita perkampungan Melayu yang ada dekat luar negara. Tanpa melengahkan masa, inilah 5 perkampungan Melayu yang ada di seluruh dunia. Nombor 5 adalah Malay Cape di Cape Town, Afrika Selatan. Malay Cape di Cape Town. Oke. Malay Cape di Cape Town, Afrika Selatan. Next time mungkin saya akan mencoba untuk langsung mereview, barangkali ada videonya di YouTube ya. Saya akan coba untuk melihat apa dan bagaimana suasananya Malay Cape di Cape Town, Afrika Selatan ya. Ini menarik ini. Cape Town ini merupakan sebuah kawasan yang terletak jauh dekat benua Afrika. Betul, tak salah dengar, dekat Afrika. Ada perkampungan Melayu. Dipanggil sebagai Malay Cape di Cape Town. Macam mana perkampungan Melayu boleh ada dekat sana? Sebab orang-orang Melayu dah sampai dekat sana sejak 200 tahun yang lepas lagi, dan membentuk satu penempatan khas. Ya. Orang-orang Melayu masa tu adalah hamba kepada penjajah Belanda. Jadi diorang pun dibawa secara berperingkat pada kurun ke-17 sehingga kurun ke-19. Walaupun ramai, tapi nampaknya tak ramai yang boleh bertutur dalam bahasa Melayu. Sebab dulu, kalau diorang cakap bahasa Melayu, diorang boleh ditangkap dan dipukul. Sebab penjajah takut nanti diorang merancang sesuatu pula. Setakat yang diorang jumpa, hanya 2 orang je yang boleh berbahasa Melayu. Itu pun diorang yang dah berumur 80 tahun. Yang juga adalah generasi kedua Melayu yang datang ke sana. Berarti karena sudah lain generasi kan geng ya. Berarti yang bisa berbahasa Melayu itu hanya orang-orang tuanya saja ini ya. Tapi untuk generasi-generasi yang sekarang mungkin sudah tak ada yang boleh berbahasa Melayu geng ya. Itulah. Oke, di Afrika ada geng ternyata geng ya. Oke, ini menarik ini. Oke, kita akan coba lihat ya di negara mana saja geng selain ada di Afrika ya. Nomor 2 adalah Malay Street di Sri Lanka. Malay Street di Sri Lanka. Ada juga di sana geng. Malay Street. Sri Lanka adalah sebuah negara pulau yang terletak di tenggara India. Negara ini juga pernah dikenali sebagai Ceylon, sehinggalah ditukar nama kepada Sri Lanka pada tahun 1972. Masyarakat yang ada dekat Sri Lanka ni berbilang kaum macam dekat Malaysia, tapi majoritinya adalah Tamil dan Sinhalese, diikuti Moors, Burghers dan Veda sebagai penduduk asal di negara itu, dan juga kaum Melayu. Macam Melayu dekat Cape Town, tapi Melayu dekat Sri Lanka ni dah datang dulu 300 tahun dahulu.
Yang 300 paling tahun. membanggakan, bahasa Melayu juga masih lagi diamalkan dalam percakapan seharian. Walaupun Wah. lenggok bahasa dan cara percakapan bukanlah macam kita dekat Malaysia. Oh. Pertuturan diorang lebih baku sebab percampuran bahasa dan mengalami evolusi yang lain berbanding kita dekat Malaysia. Iya. Antara penempatan Melayu yang boleh dilawati dekat sana ialah kawasan Benchill Street dan mana-mana kawasan yang terutama sekali berdekatan dengan masjid. Wih. Antara sebab Melayu dekat Sri Lanka masih kuat sampai sekarang adalah sebab diorang selalu bersatu dan siap ada Persatuan Melayu Sri Lanka yang sentiasa aktif dengan pelbagai aktiviti. Berarti geng ya, apabila kalau ada rezeki lah ya di antara kalian ya, kalau berkunjung di sini geng, setidaknya tidak terlalu truk seperti yang ada di Afrika. Kalau di Afrika kan hanya orang-orang generasi tua saja yang paham bahasa Melayu ya. Tapi kalau di sini bahasa Melayu masih tetap dipakai, geng. Ini luar biasa ini ya. Oke, aku baru tahu ini, geng. Ini fakta yang cukup menarik untuk kita lihat ya. Oke, selanjutnya ada di negara mana lagi nih? Adalah Melayu Kokos di Kepulauan Kokos, Australia. Ini aku pernah dengar ini. Di Pulau Kokos ya, Melayu Kokos di Kepulauan Kokos, Australia. Berarti di Australia tidak hanya di kampung Ketening saja geng ya, di Kepulauan Kokos pun juga ada ternyata. Oke. Australia pula terkenal sebagai negara kanguru di mana majoriti populasinya merupakan mak saleh. Tapi Mak ada sebuah saleh. pulau yang dikenali sebagai Pulau Kokos dan Pulau Christmas yang didiami oleh orang Melayu yang dinamakan siap orang kompang, Melayu geng. Kokos. Iya. Tapi macam mana pula orang Melayu boleh wujud dekat Kepulauan Australia? Kepulauan Kokos ni terletak dekat Australia's Indian Ocean Ni. Territory, iaitu satu wilayah kepulauan merangkumi Pulau Kokos dan Pulau Christmas. Kalau nak diikutkan, geografinya lebih dekat dengan Nusantara, iaitu Malaysia dan Indonesia berbanding Australia sendiri. Orang Okey. Melayu Kokos ni berasal dari keturunan peneroka Melayu, iaitu dari tanah jajahan British macam Tanah Melayu, Singapura, Brunei dan Kepulauan Riau, dahulunya di bawah pemerintahan Hindia Timur Belanda. Akhbar Metro pula melaporkan yang komuniti Melayu yang ada dekat Pulau Christmas kebanyakannya peneroka dari Malaysia. Manakala komuniti Melayu yang dekat Pulau Kokos, peneroka yang berasal dari Indonesia. Berbeza dengan Melayu di Cape Town dengan Melayu di Sri Lanka, Melayu yang datang ke pulauan ni bukan untuk jadi hamba tapi untuk bekerja. Patutlah kalau kita memang dikatakan serumpun, ya kan? Dari sini tuh udah jelas videonya, geng ya. Oke, next kita lanjut lagi, geng. Keempat adalah Kataning, Australia. Kan masuk tersenarai kan? Ketening Australia, geng. Betul lah apa yang saya cakap di awal-awal video tadi kan. Kataning terletak Ya. di tanah besar Australia Barat. Betul. Kalau nak tahu, kebanyakan penduduk Melayu Kataning sebenarnya berasal dari Pulau Kokos dan Pulau Christmas. Penduduk dari Pulau Christmas ni berpindah sebab kurangnya peluang pekerjaan. Ya, Terutama ya, sekali ya. bila hasil lombong fosfat kat Pulau Christmas semakin berkurangan. Okey. Bermula pada tahun 1970-an, segelintir penduduk di kedua-dua pulau ini beransur-ansur pindah ke Kataning. Disebabkan diorang ni beragama Islam, peluang pekerjaan yang diorang dapat adalah untuk bekerja di pusat penyembelihan kambing biri-biri. Ya, biri-biri. Apa yang menariknya, orang Melayu dekat Pulau Kokos, Pulau Christmas dan Kataning ni bukan je masih kekalkan kemelayuan diorang, tapi dalam masa yang sama tak tinggalkan urusan agama. Betul. Walaupun terasing di pulau dengan agama rasmi Australia iaitu Kristian. Malah tak lama dulu, ada sebuah masjid Ada masjidnya juga. Perdana Menteri Malaysia yang pertama, iaitu Tunku Abdul Rahman pada tahun 1981. Nah, itulah geng ya, seperti yang dikatakan oleh Hang Tuah, ya kan? Kalian pasti masih ingat lah ya, takkan Melayu hilang di dunia selagi mana berpegang teguh kepada Islam ya. Itulah yang diungkapkan oleh Hang Tuah, geng ya. Oke, kita lanjut lagi, Rek. Yang kelima Kelima. adalah Jabal Ajiat dekat Mekah. Wih, serius? Ini aku baru tahu yang ini. Di Mekah, Arab Saudi. Wow, kampung Jabal Ajiat. Jabal Ajiat, Mekah. Wow. Oke. Dulu kerajaan Arab Saudi pernah buka peluang untuk siapa je dari negara apa pun untuk tinggal dekat sana. Jadi ramailah orang Malaysia termasuk Thailand dan Indonesia juga ambil peluang nak tinggal dekat Arab. Masa tu, kemasukan orang Melayu ke kota Mekah mulanya sebab nak mengerjakan ibadah haji dan tuntut ilmu daripada ulama'-ulama' yang terkenal dekat Mekah.
Orang Melayu sebenarnya telah bermastatin di Mekah sejak kira-kira 200 tahun lalu. Dengan kebanyakannya datang untuk menunaikan ibadah haji dan umrah sebelum mengambil keputusan menetap terus dekat situ bagi mendalami ilmu agama. Yang seperti ini kesempatannya kenapa nggak datang lagi, geng ya? Iya kan? Enak betul, geng. 200 tahun yang lalu, ya, kerajaan Saudi Arabia membuka peluang seperti ini bagi siapapun yang mau tinggal di Mekah, ya kan? Itu bisa, geng, dulu ya. Sekarang ya sepertinya nggak bisa, geng ya. Beruntung betul ya orang-orang yang sudah tinggal di Mekah ini, geng ya. Orang Melayu dekat Mekah pula kebanyakannya dari Patani, iaitu selatan Thailand, Kelantan, Kedah dan Terengganu. Manakala selebihnya dari Indonesia. Oke. Jadi bila diorang dah jadi penduduk Mekah dan fasih dalam bahasa Melayu dan Arab, diorang inilah yang menguruskan kemasukan jemaah haji dari negara masing-masing. Oh. Dalam masa yang sama, orang-orang Melayu dekat sana banyak terlibat dengan aktiviti pengendalian pakej haji sampai dapat gelaran Syekh Haji. Wih, Setakat ni, perkampungan Melayu di Mekah menempatkan seramai 40,000 sehingga 50,000 orang Melayu. Wah, Mungkin ada banyak lagi perkampungan Melayu dekat luar sana yang tak disenaraikan dalam video ni. Kalau korang tahu, cuba share sikit kat ruang komen. Ya. Jadi karena sudah lamanya tinggal di Mekah, geng ya, sampai-sampai ini gelarnya tuh Syekh. Sangat beruntung sekali, geng ya, luar biasa. Kalau saya sih tidak muluk-muluk mau menjadi Syekh ya, bisa merasakan kesempatan untuk sekali saja bisa umroh atau haji. Waduh, sangat-sangat beruntung sekali, geng ya. Semoga kita semua ada kesempatan ya dipanggil dengan Allah Subhanahu wa taala ya untuk bisa melakukan ibadah haji. Semoga kita ada kesempatan one day, suatu saat ya. Semoga bisa. Amin ya rabbal alamin. Oke, Rek. Itu dia sebuah video yang cukup menarik ya dari channel Bang Ras Daniel. Aku baru tahu ya, ternyata selain di Katening ada ramai juga ya perkampungan Melayu, ada di Pulau Kokos ya kan, ada di Afrika, ada di Mekah juga. Ini aku baru tahu di Mekah ini ya. Oke, akhirnya dengan kita lihat video ini kita mendapatkan tambahan ilmu pengetahuan ya dari channel ini. Terbaik dengan info-info yang seperti ini, geng ya. Bagaimana menurut kalian ya? Barangkali ada perkampungan Melayu selain yang disebutkan oleh admin tersebut ya dari Ras Daniel, boleh komen di ruang komentar, geng ya. Oke, Rek, seperti yang cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan yang sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan saya minta maaf apabila kalau mungkin ada kesalahan kata-kata baik di awal video sampai di akhir video. Dan akhirnya saya undur pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, Rek.